Zarpi zarkhel 15 ah kan phan ciang. Hihin July thla 12 thong hnih kul kum 26 chungah kan lut i hi Baibal kan relmi Isaiah Baibal cahlung le Sam a ngan 65 chung le Rom cakuat a ngan pariat hme 18 le 18 in 23 tiang le cun Mathai a ngan 33 a nge a hme pakhat in 23 tiang thawngṭha bia kan relnak vialte hi kan zoh ahcun nihin zeidah kan hung lai kan ti kan nunnak te ah hin zumnak kha hrampi si timi kha zei bantuk nunnak zumnak in thlarau ah kan nun timi kha a biapi ah kan zoh lai. I profet Isaiah nih a chimnak kha ka bia cu vancung in kha ruah bantukin hawhra le ruah bantukin kha a ra tlak. Van ah cu a kir ṭhan lai lo a ti. Cucu thlaici kha an khoter i an thangter i thlaici tutu kha thlaici a pek i rawl eitu kha rawl a pek a ti. Profet Isaiah nih Pathian bia le Pathian sin a rami bia cu nin a nunmi a si timi kha thahna peng timi kha an hmuh. Cu bantukin nihin ah Rom cakuat chungah zong kan zoh ti ahcun mithiang Paul nih atu caan i kan inmi teminnak hi cu hmailei i kan sin i phuan a si te laimi sungparnak he cun tahchun awk tlak ah ka rel lo a ti bak. Cucaah tulio kan inmi harnak vialte cu hmailei ah kan hmung hngami sungparnak he cu tahchun kho si lo. Hmailei kan hmungmi cu a lian tu a ngan tuk timi kha Pathian bia ning khan hi an hang a kan per. Cucaah Pathian nih a fa aa ser i kan pum hi a ningpi in luater ding kan hnga lio ah hin kan hrum kan ai lai i nihin harnak kan tong lai timi kha cucun hi kan nunnak te ah hi tuchan lio te hin vawlei ahcun harnak phuntling kan tong lai. Sihmanhsehlaw nihin ah Mathai a ngan hlei thung chung i a me pakhat in 23 tiang hi kan zoh ṭhan ti ah cu thawngtha bia chungah thlaici vorpa bia na bia te kha kan cawnpiak i thlaici vorpa cu thlaici a vor i cheukhat cu lam ah tla an tlah, cheukhat cu lung tampi nih lung umnak ah khan an tlah, cheukhat cu hling tam lak ah khan an tlak, cheukhat cu vawlei ṭhan ah an tla. I lam ah tlami pawl thlaici kha cu vate nih khan ra lak i an ra char dih i an tlau ṭhan dih ti. Cu lunglak ah tlami pawl kha cu an ra kho i an ra ṭhan i sihmanhsehlaw vawlei a tlawm caah kha ni an rung tlang i ni kha a lin tikah kha an car ṭhan dih a ti. Cun hlinglak ah tlami pawl kha cu an ra ṭhan i an ra po ko nain a kung cu a ngan kho lo, a thang kho lo. A ruang cu hling nih a temtu hna i a teitu hna a ti. Cun vawlei ṭha ah tlami pawl kha cu vawlei ṭha ah si caah khan an ra kho an ra ṭhan i cun thlaici nih khan a thei tampi a za tampi in kha a tlai ti kha ta chung len kha chim. Cucaah lam ah tlami pawl kha cu nena zumnak thawngṭha bia khan thei ko na i fek tein an nun kho lo an zun kho lo caah kha thawngṭha bia theihnak tiang lawng kha a si i an hnar lawng khan thei i an zum taktak lo caah kha an tlau ṭhan dih ti. Cun lunglak ah tlami pawl kha cu thawngṭha bia cu an thei i cun an an zum i an pom ko sihmanhsehlaw lunglak a si caah kha ni a ceu i ni a lin ti kha an car dih ti. I turhawnak phuntling in tikah an zum ko na i cucu an ṭuan kho taktak lo i an thi than dih, an zumnak kha tlau ṭhan dih ti. Cun hlinglak ah tlami pawl kha cu hlingko nih kha tem tuk tu hna in ra ṭhan ko ti a thei a tlai kho lo timi pawl kha kan zoh ti ah cu Khrih nih hi tuanbia tiah kan cawnpiakmi hi vawlei nunnak hin vawlei tufornak, vawlei hakaunak, vawlei rumnak, vawlei thiri tu nih kha An lungthin chungah kha zungzal an um tikah kha Pathian bia kha an thei i an zum ko na i Pathian kha usa an pek lo i an nunnak te vawlei kha usa an pek tuk caah kha cucu the an tlai kho lo i an thang kho lo ti. Cucaah mah vialte kha kan zoh ti ahcun vawlei ṭhan ah a tlami a the tampi a tlaimi bantuk i vawlei thawngṭha bia kan thei lai i kan zum lai i cucu kan zul lai. I ni na bia kanmah Catholic bupi cawnpiaknak cu mah vialte kha zeidah bia kan zoh ahcun vawlei ṭhan ah a tlami pawl kha cu thawngṭha bia an chim, an ngai, an zulh, tipil nan in, pa le fa le Thiang Thlarau min cun sacrament pasarih vialte khan zul, cun Pathian nawlbia pahra khan zul dih, bupi nawlbia paruk zong khan zul, tha tein khan nun. A bia kan zong ah cu Jesuh Khrih nunnak cawnpiaknak vialte kha an nun i the tampi a tlaimi an timi ni na vawlei ṭhan ah tlami kan sinak ah kan cawnpiak. Cucaah Pathian bia cu kan ngai kan the na lawng kha a za lo in nihin ah kan nunpi lai, kan zul lai, cun fiang te le ṭha tein fek tein kan umpi lai. Hi Baibal cahlung na chim bantuk kha Pathian bia cu vancung i ruah bantuk le hora bantuk a ra tla i cucu thlaici kha a thangter in a poter i cun the tampi a tlai i thlaici vortu kha thlaici a pe ṭhan i cun rawl eitu kha rawl a pek bantuk khan hin Pathian bia le Khrihfa kan nunnak ti ahcun nifate in Pathian Thiang Thlarau a nunmi le Pathian bia nunmi vawlei than ah a tlami thlaici zumnak ngeimi sinak kha zuam cio usih.